kumeneko chibomba. Olo mwanditumizira chibomba siningafe mokweka. Dr. Sachepa alipo. Ngakhale ningakumane ndizoopsa bwanji koma sindikuchita mantha ngati anthu ena inu. Ine thandizo langa ndiopezekeratu. Ndimadalira Dr. Sachepa. Olo mikango ingavute bwanji. Ukunama umasewera phanga ukabwerezeso kachikena. Ine zintchito zanga sizikuyima ndipo sindikuopa munthu wina aliyense. Thandizo ndilopezekeratu kwa Dr. Sachepa. Ndikunena Dr. Sachepa ali pano kufuna kuthana ndi mavuto amene mukukumana nawo Amalawi. Akudyerani, akunamizani kuti muchita bwino, musavutike. Dr. Sachepa amapereka mwezi umodzi kwa munthu wina aliyense amene akufuna chuma. Kodi fana Dr. Sachepa amathandiza chani ndi chani? Kuchosa ufiti, kubwezeretsa chikondi, mwitano wa pabanja. Kaya m'bale wanu anapita kutali, ama mwitana m'mankhwala ndi kubwerako. Kusafusiridwa. Kaya nyamata ambiri mmafusira koma akazi amangokana. Bwerani kwa Dr. Sachepa azakuthandizeni. Kaya munthu subereka, Dr. Sachepa amakwanisa zonsezo. Amathana ndi chindoko, mabomu, kansa, BP, shuga, ndi matenda osiyanasiyana kupatulapo enzi. Dr. Sachepa akuthana ndi matenda onsewo kupatulapo HIV. Koma nofana ndiye kuti zokhuza chuma Dr. Sachepa sathandiza. Tifotokozere zambiri, tifuna tiziwe kaya. Dr. Sachepa ndi chani chomwe asakuziwa? Kani zokhuza chuma iwo nde mwayike pa nambala 1. Ndi ndani amene asakuziwa kuti Dr. Sachepa akuthandiza anthu m'Malawi muno kani zokhuza chuma? Ambiri amene mukuwaonawa musaone chonchi Amalawi anapita kwa Dr. Sachepa kukatenga chitumwa chawo chokawa ndrama. Amapezeka ndi njoka, amapezeka ndi abatwa, ndi zina zambiri zogwiritsa ntchito m'masenga zimene zimakatenga ndrama kwa munthu ndi katundu osiyanasiyana. Amene muli ndi mavuto lero musavutike. Dr. Sachepa amapereka mwezi umodzi kwa munthu wina aliyense amene akufuna chuma. Akampasa mankhwala iwo Dr. Sachepa amamuwuza kuti ngati zingakuvute usabwereso kwa ine ndipo ndrama yako ndizabweza. Dr. Sachepa simuzamvera mbiri kuti anadyerapo wina aliyense, ndipo iwo ali pano kufuna kuthana ndi mavuto ena aliwonse amene mukukumana nawo. Tikunena nkhani za chuma Amalawi. Ambiri inu tikudziwa kuti mwadyeredwa. Asing'anga ambiri akunamizani kuti muchita bwino koma sizikuyenda. Ndikuziwa ndithu kuti pali anthu ena mwayu amene adyeredwapo ndrama zochuluka kwambiri koma zikulephereka kuti achite bwino. Asing'anga kumalawi kuno angochulusa boza kungofuna ndrama yanu kuti ayigwiritse ntchito pa nyumba pawo. Asing'anga ena musaone chonchi Amalawi. Achinyamatawo akudyerani ndrama zanu. Ine ni madabwatu wina aliyense angoti ndine sing'anga kumangozionesa pa TV. Tandifotokozere zambiri za sing'anga amenewo. Ine sindili pano kukamba za munthu wina, ndabwerera za Dr. Sachepa. Amalawi ndikudziwa kuti mwayesayesa mwa asing'anga ambiri. Muyeseni munthu uyu, ndikuti uyu ndi akamuna kumathero kwa chilichonse. Amalawi muyeseni, sizikanika. Simuzamva kuti wanjera munthu wina ake ndrama akulira kapena kudandaula. Sasangalatsidwa. Iwozo ndi zachete. Ndikuti zachete. Sindikufuna kutaya nthawi, changotipasa nambala yawo, tikufuna tiyayimbire pompano mwina ndithandize mavuto amene ndakumana nawo pa nthawi imeneyi. Dr. Sachepa akupezeka maderawa: Lilongwe, Blantyre, Zuzu. Foni namba 08844122626. Ndikuti 08844122626. So mukatero mwapeza Dr. Sachepa.
iyi ndayimbira pompano olo inenso ndikufuna ndayimbire mwina ndithandize mavuto amene ndikukumana nawo umphawi wanditopesa kwa basi asa ndikufuna ndachita bwino ine ndikuyendera mwina kabenzi kapena chani zinthu zambiri zomwe ndikufuna kuti Dr. Sachepa andithandize mavuto ngati amenewo tiye kuti ayimbire ena nonsenu ndi mmanyaka ongofuna kudyera anthu. Iwe Raji ndikuti pasana pako iwe nthawi yonse ndinakuwuza kuti zinthu zimene zikufunikiratu ngosolo iwe taona tiwaononga chilichonse apa anthu osaja atokhala kufa anthu osaja akhala kufa chifukwa cha iwe mbuzi ya munthu umati ntchito imene imaliza bwinobwino nadazi kufuna chani kodi waononga chilichonse sapesa iwe ndinakuwuza kuti ntchito imene ikunena kukhala m'manja mwa Interpol usamakule mtima ayi ndikufuna ndikuwuze kuti zinthu zimenezi amwene imene ni ntchito yanga ndipo ili mbali yanga inu palibe chomwe chikukukhuzani tiye kubeshi ngati ungayimalize ntchito yabwinobwino a Interpol mumapanga za ukape kwambiri mumangofuna chilichonse chizingokhala m'manja mwanu pasanathe 3 days ndikuyenera kumpeza munthu amene kundikhulupirira Vegas mutenge mtembo mukauseke ku moshale ndipo zichitike mwachangu zimenezi ukamaliza unimbira foni. Tadeka, ndikuti udeke. Apolisi aononga chilichonse changa pakali pano pandilibe mtengo wogwira. Chonde ndikusowa kolowera chifukwa cha apolisi chifukwa chani. Chonde nthandize
chilichonse changa chawonongedwa ndilibe mtengo ogwira ine. Chonde Ambuye ndithandizeni. Hello. Tafotokoza kuti bwanji? Hello. Devi. Tafotokoza kaya? Mkazi uja wafa. Hakimu. Hakimu. Moments ago, a high-speed chase on the M25 has resulted in the death of the London railway bomber. Authorities have said that the bomber, a female in her 20s, was trying to escape on a red dirt bike and had a fatal accident during the chase with the police. Hello Sanjay. Sanjay, mukupanga bojani? Ndichifukwa chini sukusamalaza mwana wako iwe? Ndikulephera kuzilongosola kwake. Koma ndikungoti mkulu wina wake wa polisi akuyikakamira nkhani. Ndangomva mphekesera kuti amene anachira bombayi waphedwa ndi apolisi kaya. Chiyani? Zimenezo ndeza ukape. Wa polisi amene ndi wafika pojera kwambiri. Anangouzidwa kuti akasiye ndramazo basi. Mukamakhala kuntchito kumuziziwa kuti mwana amene ujani mankonda kwambiri. Ndikuziwa zimenezo. Ora ineso ndi mankonda kwambiri. Hello? Hello. Ndivia? Mama? Ndakusowa kwambiri mwana wanga. Ha? Amayi, Ineso chimozimozi. Ndasangalasidwa kwambiri. Ole Ineso amayi. Muno wake amene anachira bombayi akuti wafa. Apa ndezavuta kwambiri. Apa ndezavuta. Ndakuzani, tikwenera kusika ife basi. Chonde khalani pasi. Mukufuna ife dife. Palibe wina lesa amene angafe muno. Zosatheka ngatipulumutse bwanji mwana ngati. Bambo anga magwira ntchito ku center kumene kumachokera sitima ino. Zinako ndani? Ndine Via. Wali bambo wako amagwira ntchito kuti? Abambo anga amagwira ntchito ku center kumene kumachokera sitima ino. Okay, ndikukhulupirira kuti utithandize iweyo. Ndikonza kukhala mbali naye. Ndakhumudwa kwambiri chifukwa cha imfa mkazi uchi. Anali munthu wabwino kwambiri. Sindimayembekezera kuti zimenezi zingachitike. Olo ineso zindipangisa kukhala munthu oyipa kwambiri. Apolisi akwenera kubweza mwazi umenewo. Ndikukhulupirira kuti chilichonse achimva kuwawa. Ineso ndimalingalira kuti tinguwasiya aphulukire mu sitimamo. Zero 4 ndili m'malo. Abwana, ineso kuno ndili m'malo. Mukhale osamala kwambiri. Usatutumusa. Ndizibwera pang'ono. Apolisi akubwera. Tazungulirani mbali nayo mwachangu.
tiyeni changu changu. Ndamuchora mwendo amene. Yamba kuendesa. Wazuka bwanji? Ndazuka. Ndalungusula madokumenti amene amafunikira. Chabwino, apo ndi ulipo kwambiri. Nkhani yabwino kwambiri Devi. Ndizakuti Manishi wakhonza ma interview amene amapanga cha engineer. Oh, zili bwino kwambiri. Padakali pano pali kutiko. Ndamusi ali kunyumba, akusangalala, akujeza ndi Viki. Ali bwino kwambiri pakali pano. Zikanakhala zabwino kwambiri. Ukanakhala pasika. Ndikuona ngati nthawi ino ndili busy. Ndimangofuna nzakuoneni. Ndakutengera zakudya zabwino kwambiri, uzikonda? Palibe vuto. Tabweresa kaya. Muonesese kuti wina aliyense asathawe. Ndine wa polisi, wina aliyense sakuyenera kuchoka kumalo kuno. Tikumvana koma? Sa chonde ndisiyeni sa sinala kwetu ine. Abwana, kwabwera polisi kumalo kuno akutifufuza ifeyo. Tikuyenera kuchoka kuno. Okay, chabwino. Ukuyenera kuchoka kuno mwachangu, tikumvana?
sa zitheka bwanji tangopanga zimenezo kaya nanga iweyo zopusa tazingopitani tiyeni chokani kuno changu officer pali vuto kapena zina langa ndine Peter Hale ndachokera ku immigration ndabwera kuzafufuza malo ano ndikuyenera kupanga cheki pena paliponse ndikupanga cheki mapasipoti anu komano chachitika nchani makamaka mbava zinathawira kuno kunoko zambiri mwayezo zimagwira ntchito konkuno ayi chilungamo kaya ndipaseni mpata ndifufuze musanisokoneze ntchito yanga chonde ndipaseni mpata ndikuyenera kugwira ntchito chimene chonde chibwana chimene mukupangacho ndikukuzani chilungamo kaya ndikuyenera kufufuza malo ano Mr. Dave mukuphwanya malamulo aboma upeze chonde upeze chiti chonse chikhala bwinobwino ndachosa chipolopolocho osamuuza munthu wina aliyense za nkhani imeneyi chani apolisi asaziwe tiyeni zikumukwambira dokta ndikuona ngati ndikhonza kupwetekesa iwe ukuziwa pali zambiri zimene ungasankhe kuti uchite iweyo ndimaganiza kuti mwina ningokutumiza ku London ntchito ingathe kulephereka tinaluza miyoyo yathu ona nzathu apa mtima wapita basi anali dolo wathu amene amatisogolera ifeyo dolo wachisikana sazapezeka wina zona zake nzakuti mzimu wake wonse mumtendere wamvesedwa kwawa waona mavuto osiyanasiyana apolisi onse anamusakazira chuma chake panopa ndilibenso chiyembekezo choposera kungofa panopa Hello, ukuti bwanji? mwapesa munthu osalakwa chifukwa chani ndinakuwuzani kuti mubwerese ndalama popanda apolisi koma inu ndikutumiza apolisi chibwana ndi chimene chibweresani ndalama zomwe changu mukulimbana ndi zigawenga umaganiza bwanji galu iwe ndakuza kuti mukampase ndalama osati kumuthamangisa ukufuna kupesa anthu osalakwa chifukwa chani kuti iwe umaganiza bwanji tamunini kukula kwa cheko chimene ndikupanga ndikuchiziwa ineyo ndikukhulupirira kuti ndipeza umboni pa zimenezi upeze ndi mtima ukuti ndi upeze mtima ndiwe mwana wa njoka kwambiri amene ukufuna kuononga chilichonse ndi chifukwa chani sukusamala miyoyo ya anthu ambiri amene ali mu sitima ndi chifukwa chani ukufuna kuwapha iweyo chikangochitika chilichonse okhuzidwa pa imfa ya mwana wanga Mr. Sanja nimveseseni sindingakumvesese buluzi ngati iwe munthu waukape wononga iwe chete ndikuti mukhale chete museke pakamwa panupo pakuninyasado muzingowongolola basi ntchito imene ili m'manja mwanga ndipo ndiyendesa chilichonse ndichimaliza muupeze mtima wanuwo ndikuziwa kuti mulibe mombali wako mmene mukufuna kuwapa ntchito imene ili m'manja mwanga kuti sitima ndi ambuye yako ngati sindikusamala koma ntchito ndikuyenera kuyigwira mapazi yako galu iwe iwenso ni mbuzi wayembaso funa bwana ndifunikira ndrama mwachangu ndayima pa bridge pazalewa changu panganiza ndrama
wawa mister, ndapasidwa noti. Ndakuthokoza kwambiri. Hey, tadikira kaye. Dramazo, piro kaziponye mubinimo. Winner lesa kale position. Ine ndili pa target. Ndiyankhula ase. Abwana, kulibe kwa aliyese kuno. Vakas, abwana, ineso kuna ndili pa target. Akafika mungonchola mwendo basi. Okay, jabwene. Chakumwe chimenecha bwana. Zikomo. Muzonesesa guys, muzonesesa. Umakayikira munthu wina wake ngati? Ayi. Osadandaula kumakhala wacheru. Chilichonse chitheka bwinobwino guys, osafoka. Abwana, zikuonesa kuti ndi amene akubwera. Tiyeni kapangani cheki. Wa sniper, konzeka. Mutotole. Si amene osa. Sa, ndimakufunani pang'ono. Nyamata wake ndi amene atumiza chithunzi chake chimenechi. Katundu amene ndi wabwino kwambiri. Amachokera ku London. Ali bo. Osasuntha, mukangwerekeza kusuntha ndi muombera uyu. Ayi chonde musapange zimenezo kwa ine. Osasuntha apa ndikuti osasuntha. Tikumvana wina ni muombera muno. Tanduze chinsinsi cha break wa zizizi. Ndingampange bwanji kuti ayambe kugwira ntchito. Ndikuti tanduze kapewe. Sindikuziwa.
iwe tandiuze kuti agwire mmapanga bwanji. palibe chimene ndikuziwa. tasegula njise kumapeto ake nomberatu ichi. Kodi ukumva bwino kwambiri kuti tonsefe tipulikiremo muno. Mukulingalira kuti tipulumuka bwanji amene ndi maganizo achabe tikunena kusika munomo zopusa ndiye zimenezo. Ine ndingasekerere kuti ndifere muno ukuziwapo chani. Nyamata amene wapanga zimenezi ndiza kuti ndimamuziwa ineyo ni nyamata ovuta kwambiri maganizo amene uja tonsefe tiferamo muno tikampeza. Ndi akimu amene uja amapanga chani, ndi makaniki amapanga zokhazo zonsezi ndizo takufuna kubwezera iyeyo. Amapezekera kuti hello ndrama zijanatenga apo ndizilipo kwambiri. Tizipita ku London. Ndimaganiza ngati ku America upange zoti tikakumane ku airport. Chabwino. Hello, panga zodu uchoke mmene momwe jangu. Ai, chonde wala zaine. Tangu panga zimenezo kaya, ndikupereka moyo wanga pa chimenechi. Teko zipita iwe. Ndio kulingalira chani? Mulungu alandire mzimu wanga. Zipita weka. Chabwelera mbuyo, ndikuti ubwelere mbuyo iwe. Ndipange nikava ndikuti munipange kava ineyo. Ndiweyo umanivura pati kodi? Ndakulandira ndiphe chabwino.
nachimutu ulipwi apa kuti ukuona ngati kugwira ntchito mulongosoka, ukuona ngati kupha mbewa nchire kuno, ukufuna kupulumutsa anthu mu sitima kapena ungofuna kungoononga. Ndizigawenga zanji zimene zakhala zikufa. Ndikuzowa chimene ndikupanga, ndiye musandilamulire. Oh, koma ndiwe galu osangalatsa kwambiri. Kaziwisa commissioner. Chilichonse chilongosoka pompano. Uli tanga ngati wanzeru, ngati wagwidwa ndi mabomu. Mitu ngati ambiri apa. Zona mukumuyang'anira galu ngati amene ndi ntchito zopoyira zimene akugwirazi. Mukuona ngati mulandira nyota, mitu ngati amphonda. Ino zona zina zikamafuna kuchitika kwa munthu olephera, chimene amaziwa ndi uhule. Tandisiyeni, ndisiyeni ndithane naye nadaziyo. Sanga ndinyoze kuti ndine galu wankulu. Chimene akufuna kwa ine ndi chani? Ndisiyeni ndithane naye, ndingaze dazi yake. Umangozowa mchunu mwa azimayi. Munthu oyipa olephera ntchito iwe. Tandisiyeni, sanga ndinyoze ine choncho. Upezeni sa, upezeni. Za ukape, ukuona ngati ndikuba dazi yake. Upezeni. Munthu wankulu wokalamba ngati amene azilimbana ndine. Ukuona ngati zikunisangalatsa? Pamene ndikulephera kugwira ntchito yanga mulongosoka, ndizakuti mbiri yanga pakali pano ikuyipa. Apa ndeza ndivuta kwambiri. Zapoyira basi. Ukuti bwanji Devi? Mwanipheranso munthu mmodzi. Simunachite bwino kwambiri. Pazokhazi zomwe mwachitazi, sitima imene ndisiya iphulike basi. Ndikupepesa kuti patenga nthawi. Iwe ndine osaonana. Koma ni mavuto okhaokha basi. Palibe chamtendere chimene ndimachionanso kunoko ku India. Tikwenera kusamuka basi. Kodi ukudziwa kuti unandisiyira chani? Unandisiyira chipinjo pa moyo wanga. Kwa mezi yonse ndakhala ndikuzunguzika mutu. Kodi ni ndani amene angazandisamalire? Ndi chani chipinjo chake? Dikira kaye ndikuonesa. Ndi chani sweetie? Daddy. Wazindikira bwanji kuti ndine bwambo wake? Pamene anayamba kuzindikira mwanaye, ndimamuonesa chithunzi chimenechi kuti bwambo wake nameneyo. Ndipo anafika pozolowera ndithu.
ndimakukonda. Inenso adati. Pita uzikaponya mpira. Ndikaona chithunzi chimene chichi ndimangogwesa nsonzi, ndimangoona ngati suzabweranso malinganizi ntchito zako zichi, komabe ndinalimba mtima basi. Osadandaula, ine ndilipo wachikondi. Ndikupepesa nonse amene achibale anu anakwera sitima yopita ku London, pakuti chipinjo chimenechi si cha munthu mmodzi. Tayesesa kumbali yathu kuti tithane nazo, komano ndizovuta kwambiri malingana kagwiridwe kathu ka ntchito. Tiyeni pangani changu tikuyenera kutumiza sitima ina kumeneko. Dikira 1 minute. Masitima akuyenera kuyendera limodzi. Ndikukhulupirira kuti chilichonse chitheka. Chimene tikufuna kuti asamusidwe mwanthuwo. Apite mu sitima ina imene ilibe vuto. Ndikukhulupirira kuti chilichonse chitheka. Agemu kwafika anzanu akuti mujeze nawo. Ndani amene? Ine nzako basi. Ndimafuna ndikufunse zokhuza Davy. Mukufuna kudziwa chifukwa chani? Pali vuto imene ndikufuna kuziwira zimenezi, komano sindingatero. Kodali ine mkazi. Tandifotokozere chilungamo. Eya, kunyumba kwa mkaziyo ndimakudziwa bwinobwino. Zikuonesa kuti mumafuna pali chinthu chimene mukusakasaka. Ndikhonza kunena kuti eya, sangakhale kuti ali nyamata ameneyi. Amakhalira ku Mumbai, kuma housing kuichi. Mkazi wake amakhala kumeneko. Sindingafotokozere zambiri zimene ndikuzidziwa nzokhazi, komano ni munthu wabwino kwambiri. Komano tanduze kuyambirira amagwira ntchito kampani yanji Lubas. Amagwira ntchito ku Lubas. Okay. Komano ndilodabwa kwambiri ndi mafunso anu. Vakasi panga madongosolo oti tipite ku airport. Tikwenera ukapanga cheki pena paliponse. Ndizakuti ine pa nthawi ino ndikwenera ukamufufuza mkazi wake. Ndipita ku nyumba kwake nkacheze naye ziwiri zitatu. Kena kundikuza. Excuse me. Madam, pakafika wina aliyense ozamuona nyamata amene munimbira phone. Nyamata yake ndani? Agemu.
munthu anafika kale ndipo wapita. Maminisa ngati? Ndipo pompano anayima chapo kumadikilira pamenepo. Vakasi, ndiza kuti kuno kulimbola. Munthu ujatu amalizidwa, pakali pano nditaswa mtengo gwira. Inali mboni yathu yofunikiratu imeneyi. Auze naseke gete. Magadi, muchinge pena paliponse. Pasapezeke munthu otuluka muno. Ndiza kuti kunoko kuwafika chigawenga. Tikumvana koma? Muonesese kuti museke geti. Pasapezeke kudumpha mpanda. Ngakhale kudusa ndi chinthu pa geti. Tikumvana? Madamu, mufunikirapo enoyo. Aisa, ndiza kuti munthu yeneseni kumuziwa. Mukwenera kuti mukanisonyeze munthu amene. Okay. Munthu jandu uyu wakhota kumanzereko. Tasikani. No. Segula ku boot. Chabwino. Ndino apolisi wankulu, galimoto iliyonse ikuyenera kupangidwa cheki. Ndipo mkazi uyu ndi amene akumuziwa munthu uyu. Akapezeka wina aliyense, muzimuza mkazi amene azimpanga cheki. Vakasi. Abwana tikuyesesa kumbali yathu kumanonse tikupeza chilichonse. Ntchito ikuoneka simple, komana bwana ndi yayikulu kwambiri. Suntha kuno kumene kumwa changu. Ndakumva na bwana. Chimene mungachite panopa, mupite komwe ku airport. Muzikapanga cheki pena paliponse. Munthu amene sakuyenera kutuluka nziko muno. Tikumvana koma?
Abwana, ndasesa kumbali yanga ndafufuza madokumenti okuza mkazi wake ndizakuti apezeka bwana ndamenewa. Ali kunkuna amene. Abwana, zikufunikira timing tisangoyenda pamosi. Ndikukhulupirira kuti kumalo kuno timpeza mosavuta. Inenso ndikulingalira choncha bwana. Munthu amene akufuna kuchoka kunoko ku India. Tingodeka atipeza amene sangapite boda ina. Njira yake ndiyo kai basi. Mukunena zona anadindisa konkuno visa yake. Ndizopoira kwambiri. Tinyamuke. जो चिट्ठी तुमने दिल्ली दरबार में हमारे लिए रखी थी वो रेस्टोरेंट के साथ जल गई। ये एक अपील है, एक आखिरी बार हमें फोन करके बता दो कि इस बॉम्ब को हम कैसे डिजाइन करें। दिस इज एन अपील। थैंक यू। Abwana, kwa bwera foni anu. Waimba foni ndi deve moja. Anatulusa maopsya kwambiri akuti akhonza kuchera bomba ku airport ngati simugiva zomusaka iyeyo. Akufuna kusokoneza ntchito zimenezi. Ndi apolisi amene akumwazikana mtawuniwa apangisatu kuti anthu athu ife azonongeka chifukwa cha agalo amenewa. Abwana mungokhala odekha pa chimenechi. Ndiza kuti apolisiwa ndikuona ngati akhonza kulongosola chilichonse kumapeto kwake. Ineyo musakhale ndi phuma ndithu. Ndikukhulupirira kuti ineyonso mungakwaniritse chilichonse chilongosola nkhani imeneyi. Chonde abwana sileni manja mwa apolisi. Ineyo simukwenera kulowelerapo za nkhani imeneyi. Komanso ndi amene akuyipisa chilichonse. Abwana, nkhani ndi ngofunika kukambirana naye. Zopusa ndi zimenezi. Sa, kwabwera foni anu. Yes, David. Mukutumizabe apolisi kuti azindisakasaka ine? Ine sindikupanga nawo. Ndithandize chonde muli anthu ofunikira mmenemo. Apolisi wana amene akufuna kusokoneza ntchito zathu. Koma ndi chibwana chimenecho. Mwinanso mukuniziwa kuti ndine ndani. Ndikanatha kuthandizani kuti sitima isaphulike. David, chonde muli mwana wanga wokondedwa mu sitimamo. Chifukwa chani mukulephera kuwalesa apolisiwa? Mveserani. Tikwenera kudekha. Angathe kuyitimisa bomba imeneyi. Mwaphakale anthu awiri. Ndiye mukuona ngati angasekerere zimenezi? Ndinakuwuzani kuti zintchito zanu simuzikwanirisa mukanasiyira m'manja mwanga. Zopusa ndi zimenezo. Inu ndine tikwenera kugwirizana. Ndinakuwuzani poyamba zimenezi. Zinthu zisanafike povuta. Mavuto amene andachitisa sine. Koma ndisapesa amene amabwera kunocha. Wapolisi osasamba uja. Abwana dekani chonde. Osamwayankhaso foni. Ndagiva basi. Ukuti chani? Apa tiyang'ane kwa Mulungu. Talephera basi. Mulungu kodi angayimise sitima bwanji Mulungu yamalephera kuwapulumutsa anthu amene amabira m'madzi. Dikira uone ngati za kumaloto. Hello? Upachire mwachangu. Tikakumane ku airport. Chabwino ndakumva. Ndikuthandizeni. Madam, kodi mukuchoka? Ji?
kumayenda musamala ukamona mamuna wakoyo nduzi ndikukhulupirira kuti chilichonse chilongosoka upange kuthekera konse ndikudalira ineyo. ndiduse nawo akubwera apo ndezilipo usamuze kena kalikonse afike malo amene uliwe. Authorities have confirmed that the bomb on the Glasgow-bound train 112 was a hoax. The high-tension ordeal, which lasted 14 hours today, has finally ended. There were no reports of casualties as passengers began disembarking the express train minutes earlier. ट्रेन पर कोई भी बॉम्ब कनेक्टेड नहीं था। सबकी जानें बच चुकी है। 112 के सारे पैसेंजर्स सही सलामत ट्रेन से उतर चुके हैं। chikuthawa kuli apolisi kuno. Adona chonde niyankheni. Adona chonde chachitika nchani? Chifukwa yani simukusamala? Sindikufuna kupanga zimenezi. Amene koma simaganizo abwino. Ndisiyeni chonde ndipaseni mpata kundithandizeni sikuti uthandizeni ndekha koma pali anthu amene ali pa chipinjo chonde. Sindikupanga nawo zimenezi. Nkhani ndi abomba si choncho? Yes ndi bomba kumene wapanga zimenezi ni mamuna wako ndipo akufunikira. Ndisiyeni chonde ndisiyeni ndipaseni mpata. Mukhala mukumuzunza mamuna wanga kwa nthawi yayitali nde panonso mukufuna mumuyikeso m'mavuto ake omwewo. Chonde paseni mpata mamuna wanga. Mamuna wanga sanakulakwirapo ndingakhale pang'ono. Koma nwalakwira malamulo ndizoti iye akufuna kupha anthu ochuluka kwambiri. Chonde nthandize. Ndithandize anthu oyipa amene anamukhazika ndende mamuna wanga. Ine usamuona kwa zaka 12. Kodi mukulingalira kuti ndinuyo amene mungampase mtendere? Palibe chimene mungachite. Inu apolisi kwanu ndikuononga basi. Maganizo achabechabe. Munga ife apolisi timangogwira ntchito athu achilungamo basi. Ndiuze ndi ndani? Sindingakuuzeni zimenezi. Anamangidwa mamuna wanga osalakwa ine. Chonde Adona tithandizeni. No! Ai, musabange zimenezi chonde. David Tower. Tiko joka kuno. Guys, alimbali yako mkuno kumalo ofikira alendo.
ndi chani chimene ukufuna kwa ine? Adevi, tangu sale ndani ndikudziwa kuti umayikonda banja lako. Upange chisankho chabwino kwambiri. Chisankho ndapanga kale. Ndikuyenera kuchoka kuno ku India. Maganizo lakwika amene. Wachera kale bomba mu sitima. Mukudziwa zifukwa zimene ndikupangira ine zimenezi. Munane manga opanda chifukwa. Ndinu anthu oyipa kwambiri. Ndakhala ku prison zaka zambirimbiri. Banja langa umangozunzika. Inu apolisi ni amene munayambisa zonsezi. Kunimanga ine opanda chifukwa chilichonse. Nde panopa ndakwanirisa maloto amenewo. Ndikubwezera zimene munandipanga. Munandipangisa kukhala kapolo. Ndalama zimene ndatengazi ndikubwezera chuma chimene ndinaononga. Mwaniphera zinzanga. Nde panonso mukufuna mundiphe. Kodi apolisi inu cholinga chanu ndi chani? Chifukwa chani mukufuna kuti ononga ifeyo? Tenga mfuti. Upange zimene ukufuna. Imene ni nthawi yabwino kwambiri kuti Mulungu alandire mzimu wanga pa zimene ndinalakwa zonse. Akhululuke. Okondedwa mkazi wanga, ndikudziwa kuti ndimakubisira. Manga zintchito zanga ndine chigawenga ndithu. Ngakhale bambo ako aja amandida ine, amandida muchiona chenicheni. Koma lero ndabwera pamaso pako ndikulapa machimo anga onse amene. Zochimwa zonse zimene ndakhala ndikulakwira boma. Ndizakuti ndimafuna kubwezera pa zimene zinachitika pa banja lathu. Uziwe kuti chikondi changa kwa iwe sichizachoka mpaka na kalekale. Umusamalire mwana wanga. Ndithudi ndikudziwa kuti kusogolo kuno zanga sizikhala pabwino. Chonde uzikumbukira chikondi chathu. Usazati iwale tonse amene tafera chilungamo. Ndalama zili ku banki, akaunti nambala ili pasipo. Ndimakukonda kwambiri. Ndizakukonda mpaka na kalekale. पीछे खतरा बढ़ गया। आगे आगे रास्ता बढ़ गया। पीछे पीछे खतरा बढ़ गया। तेज तेज नजरों ने कहा वरना हो गया जो डर गया। रफ्ता रफ्ता यूं पारा चढ़ता है, डर से डरने का खेल चलता है। Everybody bloody, everybody wants to win the race. Play this. Everybody taste it, taste it, taste it, taste it, taste it, taste it.
For more entertainment,